Республикӑра наркотик серепине лекекенсен йышӗ пӗлтӗрхинчен 15% чакнӑ. Лару-тӑрӑва лайӑхлатма профилактика ирттерни, ҫамрӑксене сывӑ пурнӑҫ йӗркине хӑнӑхтарма тӑрӑшни пулӑшнӑ. Наркотик саракансемпе вара малашне те ҫивӗч кӗрешме тивет тесе палӑртрӗҫ правительство ҫуртӗнчи ятарлӑ ларура. Наркотытӑмра преступленисен шучӗ ӳснӗ. Республикӑри шалти ӗҫсен министерстви ку енӗпе пин ытла ӗҫ пуҫарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канаш хулинчи лару-тӑру уйрӑмах ҫивӗч. Чукун ҫул хулинчи икӗ уйӑхра наркопреступленисен шучӗ тӑватӑ хут ӳснӗ. Хӑрушлӑх ушкӑнӗнче шкул ачисемпе студентсем пулни кулянтарать. Ларура ытларах профилактика тата ресоциализаци, урӑхла каласан наркӑмӑш сиенӗнчен сипленисене тулли пурнӑҫа тавӑрасси пирки калаҫрӗҫ. Шӑпах ку енӗпе ведомствӑсен хутшӑнӑвӗ пӗлтерӗшлӗ. Кашни ҫулах республикӑри вӗрентӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем наркотик тата психикӑна хавшатакан хутӑшсене ӑша яман тесе ятарлӑ тест витӗр тухаҫҫӗ. Усал хутӑшпа алхасакансене тупса палӑртсан специалистсем вӗсене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫамрӑксен усал япаласемпе алхасма вӑхӑт пулмалла мар терӗ. Вӗсене спорта явӑҫтармалла, вӗренӳ учрежденийӗсенче кружоксем ытларах пулмалла. Вӗрентӳ министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, шкул ачисен 70 проценчӗ кулленех хушма пӗлӳ илет. Наркотик серепине лекнисене сиплеме Чӑваш Ен Правительстви ятарлӑ программӑсем те хатӗрленӗ. Ӑна валли хыснаран ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Анчах та медицина тытӑмӗнче ӗҫлекенсен умӗнче саккун тӗлӗшӗнчен чӑрмав пур. Малашне наркомансене вӑйпа сиплеме юрамасть, вӗсенчен ирӗк ыйтмалла. Ку чухне ӗҫ йӗркине тата саккуна улшӑнусем кӗртни ҫеҫ пулӑшма пултарӗ. Комисси Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗсенчен пулӑшу ыйтас тӗллевлӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.